Dyma'r tro cyntaf i mi ddod i sioe flode'r RHS yn Hampton Court yn Llundain, a dwi wrth y modd. A phwy arall sydd wedi cael gwahoddiad i fod yma, ond ein garddwr ni, Adam yn yr ardd. Wel Adam, wyt ti wedi teithio o dy balas di yng Ngorslas draw i balas Hampton Court fan hyn, a'r tro cyntaf i ti fod yma yn y sioe flodau. Siwr brofiad yw i? Wel, chymod, fi wedi dod i Hampton Court yng ngardd y sioe garddio cyntaf fi erioed wedi bod iddo fe. Mae wedi bod yn brofiad gwefreiddiol. Mae jyst yn eisteddfod i'r garddwr. Mae'n mynd o'r gerddi sioe i gyd i weld beth mae'r gerddwyr wedi gwneud, y creadigrwydd sydd gyda nhw. Fi wrth y modd yma, mae'n rhaid fi gyfaddau, mae jyst yn lle hyfryd i fynd, yn enwedig ar ôl y cyfnod sydd wedi bod, i gywain syniadau o'r bobl a gweld, chymod, beth sy'n bosib yn ein gerddi ni gytre hefyd. Ti wedi cael y cyfle i grwydro rhyw gymaint, ond beth sydd wedi denu dy sylw di? Mae'r amrywiaeth yn y planhigion a'r gerddi, y bobl chi'n cael cwrdd â nhw a sgwrsio am yr ardd, ond mae yna erddi arbennig yma, mae yna ardd gwaddol cancer yma sydd wedi cael ei sefydlu i gofhau pobl ni wedi colli yn amlwg o gancer, ond mae'n ddathliad cadarnhaol o fywyd, mae'n ddathliad cadarnhaol o arddio, a pan ych chi'n mynd na, chi'n teimlo yn agos atoch. Mae gyda ni gyd profiadau yn dos o ran cancer, a fi'n credu mae jyst dangos bod yr ardd a bod ein meisydd agored ni yn cynnig lloches ni. Maen nhw'n dda, maen nhw'n llesol i ni, a mae garddio yn rhywbeth llesol i ni hefyd. Wyt ti, Adam, wedi cael gwahoddiad arbennig iawn i fod yma heddi? Do, fi sy'n ffodus dros ben i gael gwahoddiad gan Stephanie Hafferty i ddod i roi cyflwyniad yn yr ardd dim palu neu nodig. Nawr, dwi'n dilyn y system dim palu sy'n golygu bod fi ddim yn palu'r ardd o gwbl. Felly, ni'n rhoi rhawna ar fforch yn y shed a ni'n gadael nhw i fod. Ni ddim yn palu'r ardd o gwbl. A mae'r ardd arbennig yma sydd wedi cael ei ddylunio gan Stephanie Hafferty a Charles Dowding yn ddathliad pwysig o'r dechneg newydd yma. Ac os ydych chi rannu fy mhrofiad i o ddefnyddio'r dechneg, ond hefyd annog mwy o bobl i ystyried y modd yma o arddio, wel gore o'ch. Be sydd ti'n dweud ydy manteision o'r math yma o arddio y dim palu? Mae siw gwmyn o fanteision i garddio dim palu. Chi'n bod, i ddechrau, mae'n lleihau faint o waith ni'n goffo wneud yn yr ardd. Na gyd ni'n gwneud yw gosod haenen o gompost ar wyneb y tir unwaith y flwyddyn, rhyw 2 centimetr, 3 centimetr, a plannu syth i mewn i fe. A drychwch ar y bresych yma, ar y cabbage yma. Welwch chi ddim calonnau gwech. Mae yna gennin mewn rhan arall o'r ardd, bydde Dewi Sant yn gwrido ni gweld nhw, chi'n bod? Achos mae'n dechneg sy'n golygu bod planhigion iachus gyda chi yn yr ardd. Fe chi'n lleihau faint chi'n dyfrio, chi'n lleihau faint chi'n bwydo, chi'n lleihau faint chi'n wyni. Mae siwr gwmynt o fanteision, maen nhw'n ddirifedu, ac chi ddim mai cyfri nhw gyd. Wel, Adam, fi mor falch dy fod ti wedi cael gwahoddiad i fod yma heddi, a pawb wedi mwynhau dy glywed di. Wel, fi'n gobeithio, chi'n gwybod dathna drochfa fawr o law, fi'n credu nes i archebu'r glaw o Gymru, dy fe, ond chi'n gwybod, mae'n helpu'r ardd, mae'n helpu pethau i dyfio, na. Nes i fwynhau, jyst cael ymateb mor gadarnhaol, trawn o bobl yn chwerthin, o bobl a diddordeb byw yn y dechneg newydd yma o arddio. Ac os ych chi'n rannu fy stori gyda phobl gore o'ch, a fi'n hapus i wneud hynny bob tro. Wel, diolch o galon i ti, Adam. Yn falch iawn dy fod i fan hyn yn sioe'r RHS yn Hampton Court. Diolch yn fawr.